To'nn arive la oubien? Ouf. Ciao. Good morning. Bon, be, bienveni dan nou katriem vlog depi ki mo dan Kanada. Eski mo lekran sal? Donk, bienveni dan nou katriem vlog depi ki mo dan Kanada. E dan sa vlog la, anfet, sa vlog ki pou deroule la, ki pou koumanse zis apre ki mo koze. Zot pou trouv mwa dan plizier lokasion diferan, hein. Se enpe enn melanz de plizier trik, plizier trik. Plizier plas ki mo'nn ale, mo krwar mo'nn al dan enn park, bann trik enpe pli resan, par exanp, mo'nn al fer letour dan Vieux Montréal, mo'nn osi rankontre mo premie kamarad dan Montréal, ki osi enn Morisienn. Love her, coucou Asma, si to pas par la. Love you, girl. Kot ena ankor? Ah wi. Mo osi montre zot mo premie randevou kot fizio, anfin, mo premie. Se mo deziem randevou, me se mo premie, kouma dir, seans kot fizio. Parski les mo dir zot enn zafer. Zot kone ki mo pena, mo ti pe zis dormi lor enn matla, e sa matla la, inn literalman tourn li kont mwa, anfet. Mo'nn ariv dan enn sitiasion kot mo ti, enn zour mo'nn leve, kot mo pa'nn kapav leve. Mo ti literalman, kouma dir, sur le sol, an mod koumsa, anfet. That was me. Dikou, enn zour, mo mo'nn leve, mo pa'nn kapav marse. Anfin, mo'nn bizin forse marse, se te vreman painful pou zot. E dikou, mo'nn bizin, kouma dir, koumans pran randevou kot fizio, et cetera. Enn long zistwar, me I'm better, I'm better, kouma zot pe trouve. E la, zot pe demann zot, be kifer mo lakoup koumsa, anfet. Se zis parski mo'nn desid pou koumans atas mo seve, parski mo bizin pran kont mo seve, parski mo seve pe tonbe, vous savez. Se pa ki mo seve pe tonbe, se zis ki mo pe gagn boukou water damage. Kifer mo gagn water damage? Parski mo pa atas mo seve normalman leswar. Anfin, mo atas mo seve normalman leswar, parski mo fek koumanse. Me avan, mo pa ti pe fer li. Donk, dikou, lematin, kan mo leve, si mo bizin al biro, mo bizin lav mo seve. Ou si mo pa lav mo seve, mo bizin mouy mo seve. E mo ti pe fer vreman, vreman frekaman. E dikou, bien evidaman, mo gagn water damage. Which was very fun. Donk, dikou, mo seve pe tonbe. E pou ki mo zame remedie a sa, mo'nn desid pou koumans atas mo seve leswar avan mo al dormi. E kan mo leve lematin, mo zis tchip, tchip, tchip. E vwala. Me bon, sa, se te enpe sa. Mo espere ki zot kontan vlog la. Antouka, mersi ankor enn fwa pou soutien ki zot inn donn mwa lor bann presedan video. Love you, love you everyone. Enjoy, bye. Bon, nou ariv enpe pli tar, mo pa gagn letan, kouma dir, revinn ver zot. Get mo figir kouma blan. Ena sunscreen lor mo figir. It's normal. Donk, dikou, la, mo desid pou, se premie fwa ki mo fer letour dan mo kartie. Dan mo kartie, siouple. E la, mo pe al enn park ki dan mo kartie, anfet. Donk, dikou, come with me. Oh. La, dikou, mo'nn ariv o park. Kinda looks cute, though. Ouais. Pena vreman dimoun, et cetera. Me trik, se ki isi, ena boukou konstriksion. So, me ena enn konstriksion devan mwa, alor. Bon, dikou, mo ena boutey la. E li pe dir kouma fer sa pou ouver. Sof ki mo pa kone kouma fer sa. Eben, dikou, nou al rode lor YouTube. Si mo vinn isi. Ki sa mazik la, ha? Ki sa? Oh my God, I'm sorry. Sa vedir bizin pous li deryer. Bon, get sa. Dikou, mo'nn fini ouver zafer la, la. Parski I figure out ki zafer la bizin ouver. Si zot get video la isi, sa zafer la bizin ouver. Apre, inn ekrir isi, spread top all the way to back. Ekarte le o konpletman ver laryer. Ok, dikou, la, mo bizin fer sa. Bitch, what? What the fuck? No. Sa mo bizin ouver toule. Non, mo pa krwar sa, na pena, sa fer ouver la. Spread. Oh my God, what the fuck? Les nou reget video la. Is already closed like that. You can simply open it, push it in. Ok. To do that, squeeze the edges. Ok, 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 give me a second. Dikou, seki li inn fer. Oh, or I can just, like, do this, you know, like, e linn ouver. Good morning. Good morning. Alor, zordi nou ariv le samdi le 15 juin. Oups, sorry. E zordi, mo'nn desid pa fer letour, anfin, manti, mo'nn desid pa fer letour. Mo pe al avek enn nouvo kamarad ki mo'nn fer. Nou'nn desid pa fer letour dan le centre-ville. E dikou, mo dir, les mwa amenn zot, parski nou ale lontan nou pa'nn sorti tousala. Ale, nou ale. Sa semenn la ti definitivman the hardest week, parski an plis ki nou gagn enn alert tornad, mo'nn bizin al travay tout lasemenn o biro. Mo'nn osi, mo ledo inn bloke akoz de mo matla. Donk, dikou, mintnan mo pe bizin pey fizioterapi, si mo ledo dan bez. E wey, donk, dikou, se ti enn semenn ase mouvmante. Mo pa kone si mo figir pe paret bien, mo figir pe paret blan. Se ki isi, to bizin met lakrem soler toultan kan to sorti, parski, fi. Dikou la, mo bizin al kot lagar. Anfet, se enn espes ti bis stop lagar. Mo pa kone kouma apel sa isi, me antouka, mo bizin al pran bis pou mo al zwenn Asma. Donk, wey. Mo bizin pran enn ta e mo ledo. Donk, mo dir zot, mo ledo pa lapenn. Me, we gotta go. Mo vreman pa kone kouma bann lezot footage la ki mo paret ladan, parski mo ti dan soley, an plin soley. Me isi, mo dan lonbraz. Me fer mari so. Fer mari so isi. Mo dir, se pir ki dan Moris, dan desam. Anplis, soley bril twa, kouma mo ti pe dir zot la, to oblize toultan kan to sorti, mem si to fer enn ti letour dan kwin lari, toultan met krem soler parski, anfet, dayer, Moris nou sipoze fer li koumsa, me se zis ki se pa komin, parski soley la, ok, tu vois, e pa tou dimoun ki mars dan soley, whatever. Me isi, girl, isi to bizin fer enn ta long distans e vo mie ki mem ki toultan to met to krem soler. Parski sa mem, ouf. Parski sa mem, mo koumans enn gato delwil an se moman. Me wey. Dikou, mo ti pe osi dir zot ki, wey, set semenn, mo bizin al fer fizio. Sete literalman yer, anfet, sete vandredi yer. Anfet, se mo matla, parski mo matla tre ba. E dikou, mo koumans gagn problem dan mo ledo. E mo pa pe kapav marse. Yer, mo leve, mo ledo ti bloke, mo ti pe kapav bouze, mo ti pe kapav fer nanye. Mo ledo ti bloke kareman parski mo ledo ti bloke, kwa. Dikou, mo ti pe kapav bouze. E koumans panike, pa'nn tro dormi, et cetera. E finalman, Sharon inn konsey mwa al get enn fizio. Anfet, mwa, mo ti pe al get enn kiro. Me mo pa ti tro, kouma dir, anfin, Sharon inn dir mwa, vo mie pa al get kiro parski a sak fwa to bizin al get kiro, parski kiro se diferan. Tandi ki fizio, li konsey twa bann exersis ki to kapav fer toulong to lavi, anfet, pou si to regagn problem la. E vreman, yer, sete premie fwa ki mo al kot enn fizioterapet de tou mo lavi. E sete vreman enn experyans pozitif. E sete vreman enn experyans pozitiv. Mo inn poz sa bann kestion ki'nn arive, kot to gagn douler, anfet, fer bann ti exersis, teste to nerve system, et cetera. Se tre konvivial. Enn zour, mo bizin amenn zot. Set semenn, mo pe ale, donk dikou, la, mo ena randevou. E dikou, li konsey mwa bann exersis ki mo bizin fer e sa va mie. Sof ki touzour, tou le matin, sa mo gro problem, mo pou mo leve. Me kan mo fer bann exersis, I feel way better. E sirtou kan mo marse, et cetera. Bon, bref, se enn long zistwar. Just so you know, this happened set semenn, e osi lefet ki mo bizin travay o biro toutlong lasemenn, ki ti ase exhaustive. Bon, mo anvi refer sa ankor, parski, ouh, tou le matin, bizin lev boner, pran bis, et cetera. Pou mwa al travay, le bis pran 50 minit antou. Mo dir pou, anfin, pa le bis, me le traze 50 minit, parski mo desann bis enn fwa. E enn zour, de zour, sa va. Se zeneralman le nonb de zour ki mo bizin travay lakaz, de zour. Anfin, ki mo bizin al biro, normalman. E, ah, bann zanfan deryer. Oops. Fucking white kids. Anyway. Wey, ki mo ti pe dir? Wey, le traze, sur une semaine. Me bon, les mo atann mo bis, aster. Nou rezwenn. Bon, mo'nn arive. Zot sal. Sorry about that. Donk, dikou, wey, mo'nn arive. Sa se lagar. Un petit peu aéroportesque, weirdly enough. Me les mo montre zot enn tigit parski mo tre an avans. Li inpe sweaty, tousala. Bon, mo prezant zot Asma. Se li ki pe amenn mwa zordi. Mo pa kone kote nou pe ale, me nou pe ale antouka. Nou ti fek pas dan enn kartie, kouma kote sinwa, non? Chinatown. Laba, mo fer bann trik cosplay, sa, mo pa'nn gagn filme, parski mo bliye, touzour mo bliye ki mo pe filme, me bon, pa grav. An tou ka, les nou ale. Bon, finalman, mo pran taco. Yes, avek mo pran koka. So, les mo koze. Voilà, bah. Sorry. Voilà. Ena trwa ladan, I think. Se trwa taco. And then it's the pima avek Coca-Cola. Bon. Mo pran poke bowl. Ki ena ladan? Ena ton, somon, avek enn bann legim, mo pa tro kone, me paret bon. Looks very nice. Ouais. Enn kafe ki aparaman inn turn into, like, sete kwa listwar? Enn labank. Enn labank ki vinn enn kafe. Me li mari plin, get sa kantite dimoun ki ena ladan. Anfin, enn bel lakey an tou ka. Zis pou konn enn kafe, la, nou pe demande, be, why? What's the hype? Ki ena ladan? Mo panse isi, se enn trik ki mari normalize. Dimoun ki mari tro kontan bann trik kafe, et cetera la. Sa vedir ki kot nou isi, ti konpran, mo pa rapel. Ti pey 200 roupi pou enn kafe. Ouais, ouais, ouais. Me isi, mo panse li paret inpe ser, hein, 4, 6. Nou dan enn galeri dar, ek mo pe tande isi, ena enn dimoun ki pe zwe lamizik, me bon. Mo pa kone ki mo pe rekord sa kouma, me bon. Here I am. This is cute. Kot mwa, mama inn dir mwa koumsa ki mo lisien inn arete al dan mo lasam. Inn arete al dan mo lasam. Li very overprotective over my mom parski, wi. 9, 10. Kouma mama dir mwa, eh, arete, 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 an tou ka. Bon, be, nou dan, nou pe dan, ok, Vieux-Port de Montréal. Isi, inpe diferan de Montréal an zeneral, parski li inpe pli, apros inpe pli eropeen isi. Like, mem bann lari la diferan, ena boukou plis dimoun, ena boukou plis touris. Me, yeah. Mwa, mo panse pa pran le risk, me finalman, se enn paviyon LGBT. Enn lafwa. Pa tre lafwa, Moris, me inpe lafwa. Nou arive la oubien? Anfet, nou pe al enn twalet, me nou trouv twalet, me se ki enn twalet la fer per inpe. E sa se twalet. Pa inspir mwa konfians ditou. Oh, se enn restoran isi, trouv ena bann dimoun laba. Oups. Ariv 18 er e nou pe rod enn food festival ki Sean avek so kamarad ki mo bliye so nom ki dir nou taler la. Me nou pe rode. E la nou lor sime. So, yeah. Sa vlog la, mo pa kone si li interesan ou pa, me sa se Asma ki pe pran bann ti foto. Oh, this is not cute. Oh, that's cute. Period. Mo'nn aterir kot laro. Aparaman, mo pa kone kouma laro la apele, me se laro. Wow. Sa dimoun la. Siseptib Morisien, me mo pa koz zot Morisien, me zot paret koumadir zot Morisien. Wi. Zordi se deziem fwa ki mo pran metro. Ti ave Prochaine station, Mairie Kikam. Hello. Bon, pa get mo figir, mo figir inn sifone. Me zordi, sete mo premie zour de fizio. Sete ase partikilie. Donk, fizio la fer dan enn sant. Anfet, se le sant, si mo kapav dir zot sa ou pa. Apre, se le Centre Bell. E bann zafer hockey la, anfet, like. Ok. Bann zafer mem practice, et cetera. Se enn espes gran gymnase. Ena mem football isi la. Bon, bref, se enn trik mari, enn plas mari cool. E la, mo fizio, kouma dir isi. Bon, mo figir sifone parski mo figir ti lor serviet. Premie zour. Deza, mo pa pe santi mo ledo ditou parski, anfet, at some point, nou fer inpe de, kouma apel sa, elektroterapi, mo pa sir. Parski desann leskalie, me mo pa anvi fer zefor. Ki mo pe dir zot? Enn segonn, la. Donk, kouma mo ti pe dir zot, nou fer inpe de elektroterapi avek osi enn tipe de thermotherapy osi, lor kot mo ledo ete. E dikou, wey, sete ase bien. Anfin, sete inpe awkward dan le sans ki, kouma dir, mo bizin pran enn bann pozision e ki li, li bizin pran enn bann pozision. You know what I mean? Like, bann ti tousman sa, anfin, pa ti tousman. Wi. Bon, la, mo apropriye, sete pa tousman, hein, sorry pou sa. Bon, la, mo deor. E, wey, dikou, se tre bonn experyans pou enn, anfet, mo pa ti ena boukou, mo pa ti kone mem ki pou atann, anfet, de sa lexperyans se le fizio la. Defwa la, mo ti ale, sete pou, kouma dir, evalie se kwa le problem, kot problem la ete, pou vwar si bann ner inn touse, et cetera. Se plis enn evaliasion ki ot soz. Zordi, se mo premie, premie, premie sesion. Dikou, was different. Definitivman different. La, mo pa kone ki mo koz angle, parski ena dimoun ti pe get mwa, bon, pa grav. Donk, seki mo ti pe dir zot, se ke, mo mont la, la. Segonn, segonn. Mo pa kone si par lor kamera zot pe trouve, me antouka, zot sipoze trouv bann niaz. E dizon ke zordi, se enn smog alert. Again. Donk, dikou, ena enn ta Ena lafime, kwa. Donk, tou sa, se lafime, an fet. E, anfin, kamera, sa pa pe trouv. Bann seki ena devan bann store la, isi, sa, si, non? That's so weird. Ouais, donc du coup, the most, like, awkward part, c'était quand mo'nn tir mo soulie. E la ki mo'nn realize ki mo'nn met de kalite soset. Mo ti realize ki mo ti met de kalite soset, an fet, donk dikou. E mo gagn inpe onte alafin, koumadir, kan mo'nn remet mo soulie, et cetera. E lefet ki mo'nn met mo short enn tipe tro short, mo'nn met enn short tre short. Anfin, mo pa kone si zot pe trouve, me an tou ka, mo short tre short, donk dikou, kan mo'nn bizin, koumadir, kan li'nn etir mwa, dizon ki mo boul osi ti pe bien etire. Sorry pou le detay, tousala, me an tou ka, se te sa, mo bien kontan mo premie lexperyans. Let's see how it goes. E mo pa pe tro santi mo douler ledo aktielman, parski akoz zisteman sa parti elektroterapi la. Me, ouais. Nou rezwenn apre. Bye. Bonjour, bonsoir. Donk, nou fek zwenn pou mo ti pe explik zot mo premie zour fizio, et cetera. Anfin bref, la, apre mo'nn al kot Best Buy. I got a few things ki nou kapav partaze ansam. Touzour, mo pe res mwa ki se dan zot bwat ki mo'nn fini ouver, bien evidaman. Bon, mo'nn aste enn, me ofet, mo pa'nn aste enn nef, enn Apple TV. Mo'nn gagn dan enn thrift shop. Me le trik, se ke ena zis so box ladan. Mo'nn aste sa 25 dolar, by the way. E dikou, ena zis sa ladan. E pa ti ena so remote, pa ti ena osi so plug. Donk dikou, seki mo'nn fer, be, mo ti dir, be, les mwa aste enn plug avek enn trik la, machin la. Me finalman, li pe retourn mwa pli ser ki enn orizinal, parski, donk dikou, nou pe met sa dan enn ti kwin. An plis, mo pa forseman anvi, koumadir. Donk, e parski sa ti pe apartenir a kikenn, tansion, koumadir, mo ena hack mo televizion. I'm paranoid like that. Donk finalman, mo'nn aste enn Fire Stick. Enn Fire Stick ki mars apepre parey kouma enn Apple TV, mo panse. Se zis ki sa la, se Amazon ki fer li. E se te enn tipe mwin ser, mo pe sanm krwar 39 dolar, 40 dolar, something like that. E dikou, nou met li dan televizion pou, anfin, pou set it up together. E mo'nn osi aste enn lantenn. Mo'nn aste enn lantenn televizion pou la bonne et simple raison ki, le trik, se ke mo kone liver pou vini biento. Donk dikou, mo pa pou sorti plis ki mo pe sorti an ete. Kwake mo pa forseman kone, me bon, mo kone liver, anfin, li pe vini biento, me se zis ki mo anvi, koumadir, ena entertainment dan mo lakaz. To konpran? Donk dikou, mo'nn aste enn lantenn televizion, so that we live. E nou brans sa ansam la. E mo'nn osi aste enn adapter, parski aktielman, mo ti ena enn sel, vi ki zot kone ki bann priz isi diferan, zot kare koumsa. E dikou, be, mo bizin enn pou sarz mo, anfet, mo ti pe bizin, koumadir, partaz enn pou sarz. Si mo pa pe sarz mo laptop, mo bizin sarz mo telefonn, si mo bizin sarz mo telefonn, mo bizin sarz mo laptop. Donk dikou, se tro boukou de swa, donk dikou, I just bought enn deziem. Se de sel device, koumadir, ki mo ti pou dir la. Se literalman se de sel de device ki zot priz eropeen. So, yeah. Bon, san pli tarde, les nou brans nou bann nouvo zafer. Les nou brans sa la avan. Parski la pou boukou pli fasil. Donk, nou brans nou televizion. Mo espere ki nou gagn bann senn kado. TF1? Ankor gagn TF1, me nou seye. Unbox this. Mo bizin montre zot, tansion zot trouv mo lipie, sa. Bon, pa grav, sa va trouv mo lipie, I guess. I think. Les mo ouver sa. Vwala. E la, dan so bwat, ena, well, enn sak plastik. E dan sak an plastik, ena, sa se lantenn, kwa. Sa se nou lantenn, lantenn televizion. Ki mo pa forseman kone kot sa mo mete, me parski mo pa kone. How does that work? Mo sipoze met sa. Ah, ok. Donk, li mars koumsa, sa. Ok. Ok. Oops, sorry. An pasan, sa ti 15 dolar, so pou 15 dolar, I get entertainment, maybe, I don't know. Mo espere li pa kouma Langleter, to bizin pey enn lisans pou to gagn televizion. Me li pe dir add an HDTV antenna. System, limit. Ok, mo pa tro kone si nou gagn televizion gratwi, me I'm gonna try, I'm gonna try. Bon, it's working! Mo pe gagn bann chaîne televizion, mo pa tro konpran, me bon, kouma dir, you know, it's working. Mo televizion, e dikou, la ena plizier chaîne, kouma dir, ki mo kapav gete. That's nice! That's really nice. Ok, voilà, voilà. Aparaman, ena tou bann chaîne ki la isi, voilà. Ena bann trik ki la isi. Ineti. Anyway, aster nou get sa la, parski sa la enn pe pli interesan. Ok, aster li bouze lamizik. Ok, girl. Get the fuck out. Anyway, donk, les mo ouver. Just talk my shit, Casanova. Ok, sa se labwat. E dan labwat, to gagn, me ena Moris sa zafer la, hein, donk se pa forseman enn zafer nouvo ki mo pe introdwir. To gagn, sa se le stick, that's the stick. Sa se la telekomand. Ladaptater, weirdly enough, pou fer rann. To osi gagn pil pou to telekomand, which is nice. That's it, c'est un câble. Mo pa kone ki pou fer, me bon. Sa, wi, to gagn sa osi. C'est un câble HDMI, something like that. Mo pou servi tou seki ena dan labwat la, I think. Oops, let me see. Zoom, direk mo les sovaz. Eski zafer la, mo pe sorti ladan. Ok, donk sa se vid. E sa se mo bann kab. Sa se linstriksion ki ve dir. Ok, donk dikou, bizin konekte o kouran, zafer la. What? Ok, give me a second. Si bon, se tou nou bann zafer. Mo kone sa ti ape, mo pa kone si mo montre ou pa, me, ouais, c'était tout en fait. Bye. Hello. Sa pa top top. Mo pa forseman kapav vlog the whole experience, me aktielman, mo pe rod enn lapartman ki pre avek mo travay. And that has been a roller coaster. Mo sagrin ki mo pa'nn forseman, kouma dir, dokimant sa experyans la, me sete telman stresan pou mwa ki mo mem pa'nn, kouma dir, pans pou vlog, mo pa'nn forseman, yeah, whatever. Efektivman, enn de sa bann lapartman ki ti mari interes mwa, avek ki mo ti vibe, to konpran, like, kan mo'nn rantre mem, mo'nn santi mwa like, sete kot mwa, an fet. Me se zis ke, ben, malerezman, lapersonn pe demann de trik. Vi ki mo nouvo isi o Kanada, mo pa forseman ena enn kredi, parski se enn trik inportan pou mwa dan bann pei Kanada, dan pei amerikin, le kredi. Pou kone swa to pey bien, to bann trik ki to dwa, et cetera. Genre, zis pou kone swa to enn bon peyer, an fet. Sa apel sa enn score de kredi. Anfin, sa se, it's fine. Mintnan, dikou, zot pa pe les mwa lwe parski vi ki zot pa sir, se pa kouma enn dimoun ki bien peye, parski se normal, zot pa konn mwa, an fet. Donk, dikou, sa a di sans ki mo dir ki Zot fer plezir, me la, mwa ki mo pe rode aktielman la, li pe rod, ben, enn garan, an fet. E mo pa konn personn isi. Mis à part mo landlord, sof ke mo landlord, mo pa konn li depi tre lontan, e mo pa forseman kapav demann li enn servis koumsa, to konpran mo dir twa, parski se enn enorm servis, an fet. Mwa, mo kone mo peye, me zot, zot pa konn mwa. Donk, dikou, mo pa anvi forseman met sa lor zot ledo. To konpran? Dotan plis ki ena bann lezot zafer osi. Zanr, li isi, petet ki ena lezot kiksoz ki pa forseman mo ti anvi met sa lor so latet, mem si se pa forseman enn zafer ki met so latet. Ouais, so far, mo lexperyans o Kanada has been, an fet, it just makes me want to leave le pli vit posib, an fet, parski mo pa vibe isi. Mo pa santi mwa alez, dan le sans ki, kouma dir, ofet, ena boukou kiksoz ki, ok, boukou lavantaz, boukou dimoun, se diferan de Moris, et cetera. Boukou plis d'oportinite. Ouais. Me se zis ke mwa, personelman, mo pa ditou mwa fer boukou letan isi. Mo'nn target 1 an, parski pa ditou mwa fer plis aktielman. Mem si, an fet, pena mem si, an fet, like, ouais, mem si, kouma dir ki, pli le zour pas, mo pou dir zot fransman ki mo lexperyans is getting better, me se zis ke pli le zour pas, pli mo osi trouve ki mo pa forseman anvi fer boukou letan isi. 1 an is fine. 1 an pou mwa, sa va. Mo pena, mo pa kapav fer plis ki sa. To konpran mo dir twa? Donk, de ce fait, ouais, anfin, petet ki mo pou sanz davi au fil du temps. Anfin, sa fer kelke zour ki mo la. Me, ouais. Apre, mo pa forseman, kouma dir, anvi dekouraz. Mo kone ena boukou dimoun swiv mwa, mo kone ena boukou dimoun ki deryer mwa, et cetera. Me mo pa anvi donn limaz ki, kouma dir, non selman I'm not giving up, se zis ki mwa, mo konn mo kapasite, ki mo pa forseman, ki mo konn mwa mem, an fet. E dezieman, lefet ki mo pa forseman anvi fer krwar ki dimoun isi, krwar ki lexperyans isi, li pa osi top ke sa. Se zis ke se enn de sa bann zafer ki mo dir ki dimoun pou dir twa, ouais, isi, laba, isi, laba, isi, laba. Me se lexperyans ki to bizin viv tomem, an fet. Parski dimoun kapav dir enn ta zafer, parski to trouve, sirtou a Moris, dimoun dir twa, ouais, Kanada siper, isi, laba. Dimoun struggle isi, parey kouma dan Moris, sof ki isi, ena plis loportinite. To gagn fer plis kiksoz, me dimoun struggle. Mo pa dir zot ki mo pe mari struggle, ki toulezour pe plore. Se pa sa, an fet, se pa sa ki mo pe dir zot, se zis pou fer zot konpran ki it's not all, se pa tou roz. Ena kiksoz ki, vwala, se kiksoz ki to bizin viv tomem. To bizin fer to prop lopinion. Mwa, mo lexperyans so far has not been great. Like, pa personelman, anfin, mem pa profesionelman mem, parski mo lexperyans profesionel pankor koumanse, me sur sertin plan de lavi, par exanp, aktielman la, mo ena kamarad, ena dimoun avek ki mo kapav koze, et cetera. Me dan le sans ou, kouma dir, lavi an zeneral, mo pa kone kouma explik zot sa. Anfin bref, mo pa kone, mo al dan enn delir de explikasion, et cetera. Me aujourd'hui, on est lundi le 26/06/2023, et il est bientôt 20 heures. Donk, la, mo lexperyans, petet ki mo mood, everything is not going, it's not alright. Like, nothing is alright at the moment. Me maybe Things are gonna be great. Taler, tomorrow, I will keep you up to date. Bon, se la ki mo pe edite, ki mo pe realize ki mo pa'nn fer enn sign off pou sa parti sa vlog, anfet, pou sa vlog la, anfet. Touzour mo pe la. Donk, ouais, c'était enn nice trip, mo ti vreman fatige kom sa zour la, parski telman nou'nn marse. Mais that was very nice. C'était l'occasion pour découvrir le vieux port de Montréal, which was very cute, very nice. Fun fact, sa zour la, nou zwenn, nou pa'nn zwenn bann Morisien, nou tap avek bann Morisien, e bann Morisien inn pas akote nou. Dikou, nou'nn riye parski nou'nn realize ki bann la ti pe koz kreol, e bann la ti panse ki nou ti pe riy zot. Dikou, so fam ti enn boug, fam la ti pe deryer, ti pe dir koumsa, "Me ki pe riye sa la, li?" E nou gagn riye parski bann la ti panse nou pe riy zot. Enfin bref, sa c'était enn zistwar ki ena, bon, that was fun. Ben, mo espere ki to'nn enjoy sa vlog la. Dernie parti vlog, se zis mwa ki pe marse al lakaz. So, hope you enjoyed this vlog. Mo pe trouve inn ariv ase long, 53 minit. So, it's worth it an pasan, hein. Toujours quality content. Mais bon, bye.